Voikhat cu lead camp kan kai i ngakchia kum sarih hrawng te khi thlacam a cah. Sui hnei nih a theih rih ko men lai ka ruah ko. Thlacam cah i ngakchia te si. Pathian rian ka ṭuan khawh nak hnga ding ca thla ka cam piak ko ti si. Kan nih lai lei ngakchia kum sarih nih Pathian rian ka ṭuan khawh nak hnga tiah thla cam sela na ning hman zak lo timi zong kan um kho men. Mino pastor ka si ca khan zei rian ko dah ṭuan hnga ti kha ka curious si. Thlacam dih in khan chuah dih in khan ka auh. Zei rian dah na ṭuan ka ti. A ka timi cu kum nga ka piangthar e ti. Ka piangthar e Bawipa ca ka nun ding si ti kha ka theih tikah ka nu kha ka nu zei ah dah Bawipa rian ka ṭuan khawh ve lai ka chim ko tuah ti. Ka nu nih ruah len an hngal lo e. An mirang cu cunglei seh khi engineer pa lawng na tlaih khawh si cu. Lai bu ahcun duhmi paoh kan lut i cheukhat bu le bang ahcun nu bu nih an hong thanh Khrihfa upa nih an ṭhumh. Pastor pa nih hong thanh Khrihfa upa nih an ṭhumh. Mah ca cun kan nih bu cu ho paohpaoh tawng hlah u timi kha law kan chuah i kei hna ka thiam ngai ko nain zeitluk in dah law ka upat tiah cun an password pa ka thei lo tu cunglei ta khi mu ma kha respect ka pek hna nak si. Hoi tong ah cun anmah nak zong ka thiam deuh kho men ko. Sihmanhsehlaw atu kan kan mixer vialte khi an password ka thei bak lo tu hi chim hlah u ti hna ruang cu anmah kha respect ka pek hna ca si. Mah khan Houston pa te nih cun ka nu nih cun kha sehtlai pa sin khin va kal law seh hong ka tlaih ter ve ko tiah seh tei hong ka chim law na rian te hin bawm ve ko veng tiah bawmhnak hong hal a duh ahcun cu bawm ve ko ngat a ti. Ka hong chimh cu kan song engineer pa ca lawm tuk ka kan chimh lai. A ka chim i tawinak in cun kum ruk ka si cun ka thiam te. Atu kan mah zong hi cum to nih iPad in ṭhing tawn ka mu atu kan seh hi iPad in ṭhing khawh si cu. Mah te khan kum sarih ka si tikah cun annih member hi minung thong sarih an si cu. Thong sarih an si i kum sarih pa te nih cun iPad in khan an song system vialte kha ka ṭhing a ti. Mah tikah a timi cu kan pastor pa nih hin a ti. Rawl ulh bu bakin thlacam bu bakin sermon aa tim i kan solo vialte kan worship vial team vialte nih hin rawl ulh bu in thlacam bu in hlasak an i timhmi kha a ti. Zarh pahnih ah kan pastor pa nih phung a chim lio ah mic pi hna pi sual si ahcun aa pummi vialte thlarau kha hna a hnawh e ti. Hlasak khuaruahhar i aa timmi nu hna kha hla sak cuahmah lio ka phih piak sual si si ahcun a hlasakmi Bawipa sunparnak vialte kha pakpalawng a cang ding si i hi ka kut le ka iPad hi biapi tuk i zarhpini sunparnak Bawipa na co khawhnak ding caah biapit tuk caah hin hi ka rian te ka ṭuannak han ka tlamtlin khawh nakhnga thla ka cam piak u ka ti biak khi si ko ee. Nu le pa zong kapkhat lei ah van challenge kan duhmi hna cu kan worship team pawl hi soi ding si loin thla cam piak ding an si. Mual ngei taktak in an kan hruai khawh nak hnga ding caah hin tha zong pek ding an si. Thla cam piak ding mi zong an si. Hlan ahcun mi he kan bu he Laikal bak in hin kan keimah zong nih hin ka rak in hruai ve hna i zeihmanh hi kan rak dang bal hna lo cu kan mino pawl he dang hna lo anmah te nan i dang. Tutu hi cu Khrihfa upa pawl nih hin i danghnak budget hi kan suai cang i claim awk an ngei ve cang an ning ngai. Cucun Samuel pa zong hi ṭha kaw an i dangh zat paoh hi pek ko hna tu hi cu ṭha ngai cang. Atu hi cu worship team luh zong ka duh pa ve cang. Hlan cu ka duh lo. Chim duhmi cu Khrihfabu zong nih hin thazaang pek hrimhrim dingmi an si. Thlacam piak dingmi zong an si. Cun a paruknak ahcun hi Bible chung i music, sacred music tawlreltu pawl hi Pathian bia kha ṭha tein a zulmi zong kha an si ve bak. Pathian bia ning tein. Voikhat cu music tummi bass tum pa nih a timi cu kan inn le biakinn hi kar 50 hrawng lawng kha aa hlat i ka tlai zung ti. Voikhat cu ka fate he khan dawr kan kal i cashier i tangka kan pek pah khan ka fanu te kha a buai i ka hro ti. Ka hro i ka pawng a dirmi nih khan ya nang hi kan Khrihfabu i bass tum pa khan na si lo maw a ka ti ti. Ka si ko ee. Ziah Pathian rian thiang a ṭuanmi bass tummi nih zapi hmuhnak ah hiti hin na um. Zohchun awk tlak Pathian hruaitu pei na si cu a ka ti. Ziah bass lawng ka tum ruah te pei ka rak i ruah cu ziah mi member vialte hin Pathian rian ṭuantu pei bak an rak ka hmuh cu ti kha ka ruah tikah khin oh kei hi kitum sawsawh mi ka si lo. A thiangmi sacred music. Pathian ca nungmi ka si ti kha kaa hngal a ti. Mah le cangka cun kan inn cu inn thar kan cawk i nazi pakhat kal bak ah kan i ṭhial i kar 50 lawng a hlat lio khan cun ka tlai zungzal. Nazi pakhat hlat kan i ṭhial hnu ah cun Bawipa rian ka ṭuan ti ka hngalh cang caah khan a hmasa bik mi phan zungzal mi fel bik ka si ee. Ngai ngai cun music tumtu vialte zong hi Bawipa rian ṭuanmi nan si ve. Music hong tum sawhsawh kha a si lo. Cucaah cun hi biatak tein Bawipa rian nan ṭuan khawh nakhnga ding caah mah le mah Bawipa sin i pek ve le member hna zong nih thlacam piak hi a rak biapi tuk e. Bible nih cun hi hna pawl hi phundang tein a pasarihnak ah taisawm sawmhmi hawi hlei tein thimmi khi an si. Bawipa nih pastor in minung pathum a kan sawmh bantuk te hin sacred music ca in taisawm sawmhmi phu choir member vialte, music department vialte he nan si. Cucaah cun hi member zong nih Bawipa nih kan Khrihfabu i sacred music caah taisawm sawmhmi hna an si ti upat ṭihzah le dirkamh thiam hi biapi tuk. Pariatnak ah timi cu an rianṭuannak hi mi nih theihpiakmi le tangka zong pekmi bak an si hi Levi miphun pawl hi. Cucaah cun Khrihfabu zong nih hin music hruaitu tangka pek hi Bible ning te bak a si. Kei hi ka lemiu ah ka rak i ṭhial i MA kai ah ka kal le Carson Church nih khan piano na kan tum piak lai ti si. E ka thei ka theih lo kar kha an rak ceih rua. Za Thawng Cin hi piano tum tu ah lahkhah kan pek lai ti si. Mah lio cun LBC nih an kan auh, Carson nih an ka auh, Salem nih khan an ka auh tikah khan kei kha ka pu le ka umnak kha Carson member an si ca khan keimah nih cun MA kai ah ka kal ko ca khan Carson cha ṭha tein ka um lai ti ka ruahmi kha si ko. Annih khan Carson pawl kha a Salem le dangdang zong nan auh ca hin lahkhah kan pek ko lai ti si. An rak ceih i an pastor pa thong 18 ai lio ah khan keimah cu thong 22 an ka pek hni. Mah te khan Khrihfa upa khan rak buai ve ko rua cu. Upa pakhat nih khan kan pa pa seh thi cang. Anu an mah nih ka chimh ṭhan mi si. Kha kan pa pakhat nih khan a cucu Baptist bulletin cu thokka hlabu pakhat sak, pumhdok le thangṭhat suah hlak sak, amin sak. A cu hla zarhkhat i hla fung thum a tummi pa, thlakhat i hla fung 12 piano tummi pa thong 22 kan pek lai i kan pastor pa tu thong 18 kan pek lai timi cu aman ko lo. Kei cu ka duh lo a tin. Mah cun mah ah khan an Khrihfa upa pakhat pa nih khan ziah tihin na hruh. Carson nih biakinn saknak fan kan kawl lio ah khan nazi pathum chung te concert tuah ding kan si i ahohmanh tum kan thiam lo i pei Falam pa AZ pa kan hong auh i nazi pathum te rong kan tum piak i thongkul kan pek khan na philh maw? Thawng Cin hi hla fung thum a tummi kan pek lo cu kan zapi te nih kan thiam lomi a thiam man te kan pek cu. Cucaah cun ka van chim duhmi cu muca laka tein ka tum piak ko hna fawh. Lahkhah tam tuk an pek rua te man an thinphang lai ci. Chim duhmi cu musician pawl hi Khrihfabu nih hin lahkhah tu music director te hna kan hlan tikah hin Bible ning te bak hi kan tuahmi a si i upat awk zong an si ti tu kha van chim khi ka duhmi a si. E van lan ta ko ning law ka tim lak law e pakua pahra te khi ka van lan ta lai i thleidannak um lo tein a dang biaknak hruaitu bantuk ah music i department vialte hika zawn i choir sami vialte hi ruah an si. Khrihfabu hruaitu hrimhrim ah khin ruahmi an si ti zong kha nolh ka duh i a pahranak ahcun patling dirhmun nutling patling dirhmun a dir cangmi lawng kha an rinh ngam tawn hna i tuan deuh cumto i a van chimmi kha si. Kanmah zong hi kan i zuam bikmi cu kan tlam cu kan tlinh lo nain kan Khrihfabu music team ah hin cun number one cu a piangtharmi kan si lai i zeisi Khrih a nutling patling sinak ah ṭhangmi kan si lai ti cu kan thlacam bik bak a si ko. Cuacun cheukhat kan nau le hna cu recruit kan tuah dan hi aa dang. Cheukhat pawl cu hlan lio cu music tum thiammi pawl kha kan rak auh hna i kan theory kan thlen khan a cang. Atu cu music tum thiammi paoh kha si lo khan hi lei worship lei Pathian nih auhnak a ting ko rua tiah anmah le anmah zong aa ruatmi deuh kha kan worship team ah an um i an hong um hnu tu ah hin program phunphun in khan an pianthar i thlarau lei an ṭhan khawh nakhnga hi kan i zuam. Aa tel vemi music team pawl zong nih kan theih herhmi cu music team chungah choir kan um tikah cun thangṭhatnak ah hruaitu kan si tikah hin Pathian lei hrimhrim ah nutling patling dirhmun ah a dirmi hna nih tuahmi thil a si. Concert bantukin kiṭatum thiam i hong dir i tum sawhsawhmi thil a si lo hi kan van hngalh dingmi cu a biapi ngaingai. Cucaah cun sau nawnpi ka chim i tuchun ah hin music pawl caan hman ni ah thawngṭha dang si loin Bible nih music a hmuh dan kha van langhter ṭhan ka duhmi cu hi music hi Pathian thluachuah hnawh Pathian nih thaw a chuah hnawh i thlua a chuah bakmi vawlei zeizong vialte vawlei ser a si hlan in hin vancung i ummi minung amah vanmi hna nih an rak sak cangmi music vawlei zongah sunparnak ca chiahmi ringawn a si i zungzal zong kan hman laimi ringawn a si i cu ringawn nin cun Bawipa sunparnak pek khawhnak hnga ding caan Bawipa nih hin aw le zai hi a kan pek i hi kan aw le zai vialte ringawn lawng te si i hi vialte hi mi thahnak ding ca hman si loin mi thangchiatnak ding ca hman si loin Bawipa sunparnak ca rak hman dingmi lawng te a si kha philh hna hlah usih law. Cun music aa telmi vialte hna zong hi Bawipa nih rian thiang ṭuan dingin upat awk tlang le thimmi hna an si tiah upatnak le thazaang peknak ngei hna usih law. Cu aa tel vemi hna zong nih kei hi Bawipa nih hawi hlei te na ka thimmi si ti hngal bu in pulpit hi upatnak taktak he hla thiang sak le hruai hi i zuam usih law. Cuti i Bawipa nih a tinh ning in kan hman a si cun kan music hi Bawipa nih thluachuah lai hi mun a rami vialte kan nun ah hin Bawipa sunparnak ṭhawnnak nih a kan umpi lai i pakhat nu pakhat pa caah thlarau damnak lawmhnak hrampi hna hin a chuak ko hnga ti kha Baibal chungin kan hmuhmi si. Cucaah cun tuchun ah hin sau nawn pein van chim ka duhmi cu hi ringawn hi zumtu hna caah Bawipa nih amah sunparnak caah sermi si caah hin biakinn kan rat tik zongah aa pummi vialte zong nih ka aw a lai ti lo tein kan aw dih lakin Bawipa hi a thangṭhatmi si selaw Bawipa hi music in sunparnak pe zungzal ko si ti kha saupi in chim kan duh hna. Pa Pathian nih a ṭha a ti ning in thlua kan chuah piak ko seh. Ka lawm.